On respirait à peine dans la chaleur de pierre qui montait du sol. Je ne pensais à rien parce que j'étais à moitié endormi par ce soleil sur ma tête nue. Tout s'arrêtait ici, entre la mer, le sable et le soleil. J'avais envie de fuir le soleil, envie de retrouver l'ombre et son repos. Le bruit des vagues était encore plus paresseux, plus étalé qu'à midi. C'était le même soleil, la même lumière sur le même sable qui se prolongeait ici. Il y avait 2 heures que la journée n'avançait plus, 2 heures qu'elle avait jeté l'ancre dans un océan de métal bouillant. C'est alors que tout a vacillé. La mer a charrié un souffle épais et ardent. Il m'a semblé que le ciel s'ouvrait sur toute son étendue pour laisser pleuvoir du feu. Le soleil tombait presque d'aplomb sur le sable et son éclat sur la mer était insoutenable. Il n'y avait plus personne sur la plage. J'ai secoué la sueur et le soleil. J'ai compris qu'on avait détruit l'équilibre du jour, le silence exceptionnel d'une plage où j'avais été heureux. La chaleur était telle qu'il m'était pénible aussi de rester immobile sous la pluie aveuglante qui tombait du ciel. À cause de cette brûlure que je ne pouvais plus supporter, j'ai fait un mouvement en avant. Je savais que c'était stupide, que je ne me débarrasserais pas du soleil en me déplaçant d'un pas, mais j'ai fait un pas. De grandes brumes couvrirent le ciel. La mer elle-même avait perdu son bleu profond et, sous le ciel brumeux, elle prenait des éclats d'argent ou de fer douloureux pour la vue. À l'horizon, un voilier est passé et j'en ai deviné la tache blanche au bord de mon regard. Rester ici ou partir, cela revenait au même. Au bout d'un moment, je suis retourné vers la plage et je me suis mis à marcher. Mes veines battaient ensemble sous la peau, et c'était comme des coups brefs que je frappais sur la porte du malheur. Mais, comme si cette grande colère m'avait purgé du mal, vidé d'espoir, je m'ouvrais pour la première fois à la tendre indifférence du monde. J'ai senti que j'avais été heureux et que je l'étais encore. Nos yeux sont depuis longtemps habitués aux éclats d'argent sur la mer, à l'éblouissement des lames étincelantes de lumière déchiquetées entre les nuages. Nous ne craignons pas le déluge. Mais, sur la plage interdite, c'est l'azur qui s'est imposé à nous. L'azur d'un ciel limpide, profond et permanent, dans lequel nos yeux peu habitués peuvent se perdre à l'infini, s'engloutir. Ne nous laissons pas sombrer. Nageons dans ce ciel grec dont nous rêvons toute l'année en espérant des jours meilleurs. Mais sans doute après, aurons-nous perdu une part de notre insouciance, de notre innocence et, à l'espoir de notre inconscience, faudra-t-il substituer l'action pour conquérir enfin notre liberté. Et le jour d'après, et tous les suivants, non pas nous projeter par un étourdissement dans une fuite de la banalité de nos vies ordinaires, mais bien tendre, par un émerveillement, à un avenir radieux, en pleine conscience de la fragilité de la vie et de l'absurde beauté du monde.